Sakuruku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchiwo songo bakere singwetera sechi namba chabo 0111 161 500. Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Margo bengi umanchomo ligerelia chinsa ni nyechi abono magoro base jumatane yega karibu inkomanye kionga chinsa nye asenchira yo wikiranwa aliatu abere togo kwaliganiria asenchira ere yo wime Wilson Makori nere toko bwaterana nere tarana into yemo ase yemo ekero toko yamanya asenchira ere yo wime itangani hanegati ali toko kwaliganirie ase kionga chinsa nye Omuchando w'ekisukuru koya nigogendrete kwenekibwa aseriro balia gusi aseri tukulia lero esukuru y'abamura ya Nyamache esukuru y'abamura ya Sameta nabo esukuru y'abamura ya St Paul's Igonga cyabachiko bwato muliro. We don't want schools to be banned. We want students to be warned against banning school property. Aborokiwa wetani chiribu chimya ibere na merongo kianda mbachigosoa Asiti University nechitibet magaya kusipsko watoka machibu. The Kenya Universities and Colleges Central Placement Service has completed the 2026-2027 placement cycle of students to universities and colleges. Omuraibenzi ya Kenya Daktari William Ruto kwa inakibune serikali nigera kulinda obotenengu amone niboyense. Proudly joins that community of nations that saves while they build. Obotuki nigobuwa chakire elimorioka amonabo bisabe kyombe gya DCI asoko ya kwenyumba y'oburaro ase skuru ya secondary ya St Paul's Igonga obotuko bogo kierero na kolengana amono mo DCC Okesi South Madam Grace Ouma nigabereka kwene kige kolekyo ase abereka gotabanigo kirege tanganikigima ase skuru yo nonyelabo aboroki go batano na babire nigo babo bakonyora chingoma chinke asa masomo abaga kogenderera na butambe ase skuru yo dipon asanya otwarganiryo roboti ruo asobime Ogwateka kumurero ase nyumba y'oburaro ase skuru y'abamura ya St Paul's Igonga yogotoka ebunge ya Bonchari meye county ya Kisii negekore kiabatura abaibuli erombe emambia asoko myoka kurigereria enchira abana babo bagenderete sector yegisemi amana bayigoborendi kurwase ebunge yo bakorawa no deputy county commissioner Grace Ouma. My name is Grace Ouma, the Deputy County Commissioner, Kisii South. Yeah, we are here following yesterday's arson. There was a dormitory that was partially burnt or set on fire, but the students managed to bring the fire down. The fire brigade from Nyamira was also here yesterday, and it is something that was manageable. So the students were able to settle and sleep. Watekana umuriro yiga nigo bete ko wateka chinsa chiabutuko nigo boroki wakianda babete bagutigerwa chingoma chinke. We had 9 casualties. All the 9 were brought back. They went to the local dispensary here and they were treated and stable. They are all back in school. We are following on the arson. We are waiting. The DCI is on it. And we will soon get if it was electrical fault or it involved maybe a student or if there was an outsider, so that we leave it to the DCI. Maigaya baibuli kobokera koligereria amagima y'abana babo nigobono baenekerwa oborendi boisaine. So we have met the parents. They have come and
They insisted on seeing their children. They have seen them and they are assured that they are safe. We have also assured them that all is well with us. We are taking charge. Chingaki ekiombe gya DCI gya chakiro botuki asokumanya omuchakano bwo wateka ku muriro yoiga ngobono egekaro kya bene kyariganiwe kyogocha abayibori aborokigwa naboigo ababwatani be serikali ase sector yetisomi ne sector y'oburendi barachikomirana asobokwanira anena mangana ali arengete eskuru yoiga. So we have agreed to have an AGM next week on Wednesday so that the parents can also share their grievances, if any. We have already heard from the students and they have all been addressed. Today we are also installing the new principal because there has been a while without a substantive principal, and maybe that is why there was the challenges. So we are sure this is the last time Igonga is banning. Proiga skuru ya secondary ya Bamura ya St. Paul's Igonga yogotoke bunge ya Bonchari me county ya Kisii liane gongoro kwa Dipon Asanya Nabaga sege koleke ngabunekyo muriro ni gobo gukubwata kinyomba cy'uburaro ase skuru ya Bamura ya Sameta ne skuru ya Bamura ya Nyamache ekigotoka ase bunge ya Bobasi me county ya Kisii nabona gutumanya muri Kito Gilbert Kobe nigo obutukibwa cyakibwe limuryoka eri kumanya kikerera emerereyo kinga kyaborokibwa bagendrete gukulirwa gutige bikole byo gusamba cy'skuru nime ase ensemo ya Bobasi ase cy'skuru ya nko bachikuba tumuriro ase litukuria lero eskuru ya gwatumuriro ya Nyamache Boys ase kidomu iberkenya yako bachikuba tumuriro ekeganga kyogo chikuba tumuriro yoga kitaranya ko bagiye kumanyikana singa kicyabwango yiga nigo abana barengase nyombe cy'uburaro banyako baguminyokibwa nabo igogo konyo kubase umuriro yo asabanya ko baguyukiye sensemi ngao gutera nayo gutenerwe eskuru ya Nyamache Boys nigo mbwa cyana asubwango manona nabo yogosanga nekinsemo ntenira chako butuki bachikonyera kwa bakwenekia ekiriro umuriro ikonyera kwa bakubekwa ro wegere kinga twari kunyera kwa batokwa endembeo nigo ubutenibwa board of management we skuru ya Nyamache Boys wa epianga mbanya kwa bakubura abana bali banya kwa bagusambirwe binto meito amo namarangeti libanya kwa bakwira ne skuru na mwana tayo kunyera kwa bagutenibwa kwa ende skuru kuwetera kinga kiecho abayigo asensemo ya Sameta skuru ya Bamura ya Sameta yango nyanya ko ngo bwato umuriro nabayigo utukibo cyakiriye iriko nyana ko bakwenekia iganga yo gusamba skuru ya singa kiekiga. Mimi naitwa Angela Wanyama, Deputy County Commissioner Sameta Sub County, na tuko hapa Sameta Boys High School. Tulipata habari around 5 am kwa dormitory na chomeka, and we mobilized the stakeholders as you can see them around. We mobilized the school board, the security team, education officers, the disaster team, and we were on site. The fire was put off, and we thank God all the students are safe. They've been accounted for, and some of the properties were destroyed. And for now, the security team and the board members are still working on the way forward. Investigations are ongoing, and as at now, we don't know the cause of the fire. So we will wait until investigations are over. Kiskuru chinyinge meye county ya Kisii yanko bachikuba tumuriro umusingi no liutranya ko kweneke kugacha ngitoko endembeo boyigo abatuki bagenda kukora ubutuki bwabo kole bategetembe rwasensemo ya Bobasi meye county ya Kisii amaritana Gilbert Kobi. Okubolia nigo kwabekirwe asaba iboli kubwaterana asesegi yo gusiria amalito agenkyo asaba nabanyaruka nabo igo kubatanga kurwase okubunireria bwechingejo chonsi kurwase binyoro ayankorengana no MC yo mochole ase county ya Kisii umuske Dolphin Bwari chingaki chinkwana chiaye munaborokiwa ase skuru au anene kurwase bungeria ya South Mugirango buna enchireyemo yo gukinia ebirengo bya masomo egati yaborokiwa bw'abanyaruka. Daniel Ontiri otwareganirie orobotyoru.
Ukwana ase skuru ya sekondari ya Maiko imeyatabake kaunti ya Kisii wari nigacingirire iguru yukugania gukugwatirana soko ni kyo bacheno igati abana banyeroka chingaki cha matukabo no buya wa masomo ilibacho gwekonya asa matukali bosio ni chingaki cyo mochando bo maritagi nkyo otewa kobeke goche kenene asa abana bekiareke ntugwente ko nshuwa no mwana munyaruka na very comfortable because abana baita banyaruka ngo twara bari challenges cy'inyomo cy'amapema na egento gekoro ku teen pregnancies ikine egento tugwente kurwane segeyu erinde twenshwe na abana baito kinyaruka banyole rivaga na kale umwana munyaruke gasi aya amanyire no kwenda ruche gotanya chinko okogenda boye na nyora abana andwikiragabu lakini bona gatwatware society etaito umwana munyaruka isoke asichi activities cinde chinyinge na kiyaka togotarira abana baito tokubakwane tokubatena rivaga ryabo ndirororo ase society yaito asense moinde wari nigamenta buna abana banga banyaruka nigo bagwetera imechando au chingaki bakoriya kwerenda kabachenu ekyokerera benyora asemetego yogoturubania masomo nabatarira gukwanira esauti yo musubati gaigankwane n'abanyaruka baito obuya bwa chisemi cyabo ekero bali skuru nakibagwente koira gusenga kibagwente koibogoli n'abana kinyaruka nande pia kerenge kenene tugukwanira gento gekoro ku period poverty igaiga se county ete ya gusinko nyari kanere n'abana mbari bakoira up to 3 days batari kwende skuru aso mutinyi asa matukari yabo yo mutinyi nakiye kogera bunanche n'abasani bane twa kiramo tokoliye nchira yo wonchukana within the county kwenishwa n'abana na baborukende gyonsi mbabase komise classime. That is how we push n'abana kinyaruka na baraba gwende kubagendera ko performance school cyabo like abana bamuraba ko perform. Sara Kerubo numorokia wa waroki wa baiga uyu kwandira wasemere kwa ego cyasa matukali bosio obekire omogo kaso bosibaito asengencho atareteiro ebinto konye abana bandi batabwati eskuro yengo somi nche no mwalimu ngoge nogendrete ko somi uyo ndinarocha andegete are uncomfortable kerasime okabatabwati ebintu ebyabandi okonyara bairorerete chisa chinyinge bona togote bangambia mono nande ntomento moki ando mheshimiwa togocha kukwariga ni umwakonde oretwa mentira sama soma ito asante sana aso murubiriga aboroki wa baiga nigo babatukirwa bitamba bigwachenu nabana bamura bayegwe bintu byingencho asa masomo bune bitabu ni chikaramu ubuya wego wagokerwa se skuru ya sekondari ya Riosiri na goti chaki ELCK chansia se bunge ya South Mugirango ase county ya Kisii mkurubutere gataseni kya gatembe literane ngoro kwa Daniel Ontiri Egitambukiro kyo gusiria ebikole byobusalia na bigo gwetanga muno butumeki bwa mariogo yogotindia nigo abasaikuru ase ekenyoro au kunwa ase bunge ya Bonchari besokiri na kunyora amaigerio ya chikosi cha maboko elikwelikia asa matukale bosio Helena Kemunto hamuna Roslyn Yakona barule segeto ase kigoriegeke wetoma aso kwegenderia asa magimabo na wetanga kurwa se bikole bingabo nebyo nabona gutumanya muri kito dipon asanya nigo batebire nigerebya abasaye kwelikia ase chikosi cha maboko ili bachagwe konyasa magima bali bosio abasaye kurase bunge ya Bonchari me county ya Kisii nigo bagenderete kogokera anene amaigerio yokonyora obumanyi bwokwirika hojo kuriye kirogo kyo women rep me county ya Kisii Roslina Nyakona nigo asegetire emirobirio engabuneye Sana nkuru kwa Dr. Roslyn Nyakona Oigara njeno munyagitari nkuru Bonchari nkuliginde kirogo kya bangina asari tukolia lero nago kigusana gojumuika na egrupu ye grupu nga Madiva ne CBO ere county wide ere in all the 9 sub counties enaro cha mangana online ibinto bagakora ngatwara interesting karatika na inchengi chendolenga ninkia abana baba minto bagakora ndolenga ninkinda wa support Samarieta Nelina namna mwegure ninche mwanzilishi wekembeki kya Madiva kere county ngima ntonyarete donation from Shofco togachaka 2 months ago go train abana bamintaba bake the young mothers, the widows, the orphans. We also have some boys within us bago train aso konyora hands-on skills gukona ime yasunika ni gatebirenga buninchira ya muyo kwebwaterania ase sector au elio kwegendereria supporting our young people who will actually be at home
maybe kunya go or be engaged in nonyen crimes nonyen no kunyo mario ko lakini bono ya beire ko bage ko bakonya boni ga twarori robo konyi abana ba faidikire abange to register 302 by the end of this year, by the end of the 1 year we will have supported 1,200 students. Chingaki echecho ni gari era yogo chigosira ebyombe bune biga. Unango chakoire kero kyobo women lab. Na bonka geretenga these are the kind of opportunities I would love to use kokonya abantu ba minto, especially the youths. And now it is very open. Leaders once ipi bali more birogo na abantu mutali birogo kyero muntu kawata sako endago chanebesa yae ngokonyera mangana abange, then we will not be having even tobona financial abuse na wabigokea na nekisegi kya nyomba na bachigokea omugokonde na sabaibuli munando mubaraka konya na kumiri bono gaki omwana omranga naiga ugocha gweta chi street na cha konyake ama ene nkaigu madiba yachira nkarigieri nanga mutega kini mbwato mwana aba monte ante beti mondete kamoretera omwana omanyire ko mina omanyire ko gingera bono gante binga maminta abaraini go basegeture gusira emirobirenga muneyeiga asogonchereria amagima yabasaya bange wensi obwato moyo miebo okonya abantu tabwati ndamwa mumeae na bagocha akonye muna bono Cliff Ombeta na getesi mekeraro chibintu togo online agateba tiga embawe abantu 10 na kero monto 10,000 bauchi chake biashara bya bibike mama county incoming women rep mama Roslyn nera buna igwete akanga keresi myakamboli nke kinyigwete keregabo nkamoeresera ama ene pinga mutebye e challenge tobwate chimashini bere chiregabo na ndo promise ningo cyare gotogorera onde bwensi tabese go politicize agent abana abantu batse gokonya as an individual omuntu akwamanga bono kuniru ocha go support bono muna bono ga madam atembire ngo cyara gotogorera edry yemo edry yugese gotumika gokonya abana baito muna gwa to support rigega go support na bande community ito te konye gati kuraiga ase ensemo ya suneka ebunge ya Bonchari county ya Kisii ile ni gonkoro kwa Dipon asanya abananchi abagutumika para anene eyekurwa asichinsemo cha Miruka Masosa Getari imeye wadi ya Nyamaya ebungene ya West Mugirango nigo besokiri na kurwa ebirengereri byabo kubwatikana n'inchira epaleyo yabeirege korosigwa egati yabo nigo babere bakogokera inchira epale yaberege korosigwa asibate birobo sombe bwebimeri byabo nabo igo etugo yabo nigo yaberege kororoba ekero bakubwikania nabo magega konyore paleyo etararosigwa no nabo babere bakumochia enchere paleyo erosiri kurwa Masosa wochia Getari asiba musabiro munyakonda yobe oeturi bagalio korosie paleyo kwirana sayo nakayerosia wika ebirengo biria bibwenderete umurike tufatgad Gisemba otwareganeirie orobotyorwa no mwenso asaba menyabwo bagutumika epara ekorwa Miruka Masosa gocha Getari imeye ward ya Nyamaya ebunge ya West Mugirango mahega yabo koroseriwa epare yeiga inse yoborai bwaye omubunge Stephen Mogaka. First of all tunashukuru mjumbe kwa kutengeza barabara kwa maana hali yenye iko saizi na vile ilikuwa zamani haikuwa vizuri. Saizi angalau inapitika. MP ajue tumemshukuru, lakini mwaka ya kesho tuko na yeye, tunamfuata kama sungura, hatutamsahau vile ametusaidia. Sionana leo mumeona gari hapa, gari hakuna gari, ukuona gari inapita nwe ukwana na bararia umugasorero nigo abamenyaba bakwanira emechande mengi mono eyo babeire bagwetira anene chingaki bakogenda echiro na boigo koira abaroire ase enyagitari. Ilikuanga na tatishi wagonjwa, watu walikufa kwenda hapa ndani sana. Unapata mgonjwa amegonjeka, hakuna gari inaweza pita, hakuna pikipiki inaweza enda hadi huko mwisho. Lakini sasa hivi imelimwa, naona karabati zimewekwa. Jina yangu ni John Ogutwe. Huko likuwa hatu unasumbuka, magari ilikuwa inalala hapa, na kuna waishi wameshaingilia hapa, sisi wanatuivia mandisi. Kama gari ikikwama wanakuja usiku na wako na mapanga. Ona vile nilipigwa hapa,
Mumesaidia sisi, tunashukuru. Ase ensemo yende nigo abamenya aba batumekire ribageriga na kuburia omunyakonda oyo okoroisia ipare yeiga kora masosa wechagitari kuyeirora asoko yoroisia buya ase keria batebire buna nigo eroisirie ase nchira itariengia na ndo gakora mangana maja korumiruka pakugaika masosa lakini pare jukoru masosa goika getari primary maosi Enibagite kare mwabege to moro mutebe kiri moro mu ebe kiri moro mwari are na nde siba ko rana ka moro mu karo bare to gotuma omo injino ito ekero mubungo itago cha gocha kurigereria amakoso muna yo to baise ko irorera inju toro serie para na intwe oyo minte kare to gochiko mwakere chichikura tu amanya na toro serie para chingaki echecho nigo bamuburiro mubunke obo muske Steven Mugaka boigo kubarwanirira erio babekerwe erami aserietari ananchakiri ni kwambuka mukoyo epare yaro muchumbe na tokonya gekogera amanchare wembura yare gotwa ya kuchigari chakwama kuikera baka ekari Jumatano gari njiri gweta asengenjo ya mancha ichire chipara akiroseti lakini bona asengenjo ya ikire nyasawa mororeire otoraira mabera batotanda seire para nande tugusaba nyasaye amokonya nanda tubekire rami erinde para yaite tware biasara na intu twakore biasara twaterekana na matoke para bantu bakwenda nyamusia bantu bakwenda miruka erinde batobogoria bakwenda chisafari. So ningeomba tu mjumbe hakika kama mnaweza tenga pesa hii barabara iwekwe lami, hakika itakuwa vizuri zaidi. Hingo ripotera Getembe kuraiga Nyansankio eye gutoke meye ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigad Yesemba Togo tigara ase oboroisia bwe chipara magega ya serikali ya kaunti ya Nyamira guchakio morobali wo kulema chipara anene ase ward ya Itiboni gomwe MCA bwensemeyo umuskela Mek Square inana abirika wesokia na gukwanira igoro yo morobali yo asabirika kubanekiria abananchi buna nigo chipara echo chirasikoroisiwa ase birengo bikiranite elikwenekia obosombi nkorora bubabule nonyena bwe nigabirika goteba buna nigo morobali obekirwe nsemo bugochikobeka chibesa se budget ilikonekia nkugura bara makarabati ayo arachikubekwa sichipalecho ilikonekia ngotumeko chire asigeka egetambe nabuna Fatgad Gisemba bereka gutwariganiryo roboti oruo nigo baigo abeirega komocha bamerili bae bage siasa asogote babuna nigemerobiri gose niga magendero atarabaka gukorekana ase eward yeyo Puna enchira eyemo yokwenekia puna chipara cha roisi webuya anene chirachireise ya serikali ye kaunti ya Nyamira ime ye ward ya Itibo nigo omoroberio yoiga ogenderete puna akotoenekeria omo MCA we ward ye yiga omoskela Mek Square Onyanja umanyikaini buna enana. Jina langu ni Lamek Square Onyanja, mimi ni mwakilishi ward wa Itibo. Siku ya leo tumekamilisha barabara ya kutoka Nyaramba inaenda hadi Buarani kwa sababu nimekuwa nikisikia kilio cha watu wangu, nikawaahidi nikawaambia hiyo barabara nitawamalizia. Wao nigana achakire jipara cha machinery zinache jigenderete. Moroche naremire para ya Enginda Catholic endelia Morubi ende mpaka Nyasore. Eyo njoke eso mutingiri eso egari ngaite ngo yekora bare gochaka mambi buna mabutabete gagocha. Na achakire ye Enginda Iteresi ende mpaka Itibo. Pade pare yu negendete koba graded na achakire para ya Matorora ende mpaka China Kapawa echikumirana ne ya Nyasio ya grade ndambingi kokwana korabwarani nigo omo MC oyoiga umuske enana boigo atumekire ribageriga na komocha abamereri baye bagesiasa abo barekande gote babuna nigo amagenderero abeirega kwirana maega anene ase wodi ejiga egento atebire buna siasa chuboke nyomba tichikubaira ande banya kungaina no mwe MCA tarakora gento gete njetinda achoronda be PA yane nima etena kingo kore sketchu yane nima eto moroberi we binto byane na kiore igona bonda ateya abantu baito buna tutige siasa chiboke nyomba njigo tokonya iga ninga abantu ba minto mbanganchete nande ninga endete ko bakorera emirimo kirase ige gukura bune nana yakora magendero iga magenderero asitayo ntarakora
kero kurigiriri na batebeti na kore chisoko 40 na nde boniga na mentire chisoko 4 chire bonigo kondurigiriri murigiriri mwake bicha no mweshimwa chisoka abeka 4 chiakoriru bona ase bintu byonsi pintara achieve chipare budget yaera na achieve chingaki echecho nigo abana inchi bewodi yeiga yaitibo nabarbo bagendrete kogokera amagenderera yo agendrete kobaga gwikiraniwa inse yoborai bwaye omoske enana umweshimiwo kodire gasiere nene mono ase bali bakomodoubt ase gasi yaye bade bale maega tiga baicha se ground wacheki gasi yaye egere bamaye gukwane gento kiriba kumupinga kuna ndoje korwa asa to bisi chi project na chi gasete kuna bone para ya kurunyaramba ogende ke babo gende bwarani ero karugo eto korona ne ramu gweta marita sangonda kuroitibo mwamusie ito tokumwakira mbuya mono asoko kolegazi iringi yage kogera tindo chupa gusia bwate okorira magendera maya anene mono aba bakonyakorera nguto tigire na endrete kuba ndoje ngabwatira ni tibo nyakoni na bukurati na boisanga etoko moko boko na etoko tebanga tiganya samukune tigakole chisemo chionsi tatwaro bagusi buno yoru etoro Hinko reporter gatembe kuroiga bwerani ejegotoke meye wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirange County ya Nyamira Inchefa Tigad Yesemba Mwanchomo ligiriria roboti unarogutuira somotimo komoke ase kiunga chinsa ibere kurendeta nyore enkwana yelituko ngorana tore ase kagetali getambe elio ngendera gukumanya tubase sukari Ochumi ere bono iga ntori ko isiberi sabuni ntori ko ringeni chia mabuta okobo ochumi yabo no esinyete gwetera sobora iburororo no bora ibwito twachorete ntwaro chenga kitware gochora kurende bono iga twara mukiria maiso ndotagete gochora bora yuboronge abantu baria baguchigotora abuya baguchigotokorera yara maya Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke miyo mucho songo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwa seche company au obusi bw'ingano amabuta y'ikimini kurwa seche company au amajani kurwa seche company ya Keteba echumbi ya Kensold egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibigo bakonya amabati kurwa seche company ya MRM aywale ayechi size au nabego ne chirangi au nkonya bale black sheets egati bintu binde binge inyiranga mbabwa tomokali omunje munabono uyebo bosombi gose transportation mbabwa tomokali wa forklift asibigo bokali ba which customer care buri obwebirengo bigoro to tigara magega agirira rero dukumbolire bintu biga asiri guriria mubuko asamange tutalere astisemo cha Uhuru complex eyirangi na magancho Safaricom boigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angina credit bank ime yomuchi wosongo bakere simgo transact number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibu na ndo mwanchumu rigeria helio togendere kwemanya oyo kabeire omonogeri ase bunge ye county ya Kisii David Kombo nigabaga kubwato kwa amonomona chebina Bernard Umonsa magega yo kuboro obusaiti boisaine obwo bokumusiba Kombo nigo abege tubyara ne kyombe kya EACC ekyo kya tebetebuna nigo abwata mamocho yobotumekyo bobe buyabisi ya echinga ki alengo omonogeri Brian Yakundi otwareganirie orobotyorwa
Maega yogo ikigwa busio bwekegambiro ne kiombe gyokurwania obukurumi kia EACC ase amamocho yobutumeki obubebu obisi nigo monachie bina ase kigambiro kenene gya Kisii Bernard Omwansa amubwatoka oyo kabeire omonogeri bwe bunge ya Kisii David Kombo nabo igo amamochae gutuguterware Kagukwana ime yekigambire kyo emambia ya lero munachie bina Bernard nigateba mamocho andetayo ayo amebwatiranetie Kombo. I find that the prosecution has failed to establish a prima facie case against either the first accused or the second accused. Pursuant to Section 210 of the Criminal Procedure Code, I accordingly find that both accused persons have no case to answer and that are hereby acquitted of the charge. The cash paid be released to the depositors as prayed. Omwakili George Morara amo na Kombo nigo baikirana elio gutegerera ekina ekyo abo ase mwakili Morara agikeria ekiombe kia EACC ase okumusaga na Kombo leta gusi libaga liokobwatia lichiko liekegambero kianete buna aerete bweka bosio bwekegambere ekyo. Of July 2026 before the Chief Magistrate Court at Kisii, also doubling up as the Anti-Corruption Court at Kisii, before Honorable Chief Magistrate Omwansa Bernard, the case that was before the court against Mbaka, the former acting clerk to the Kisii County Assembly, and the former speaker David Kombo of the Kisii County Assembly, a case under the Anti-Corruption and Economic Crimes Act, Section 46, abuse of office. The case has been dismissed after the court having a finding that the prosecution did not prove the charge beyond any reasonable doubt. Or staff of the Anti-Corruption Commission who dramatically arrested him or abducted him from Nairobi and drove him overnight from Nairobi, aligning him in court, disregarding an earlier order from the same court that Mzee presents himself before the court to take a plea for this matter. It is a victory for the legal team that has religiously and diligently prosecuted this matter. The evidence that was presented did not meet the threshold of convicting or finding Mzee to have a case to answer before a court of law. Trumped up judges. The evidential capacity, the documents that were presented did not link the former speaker Mzee Kombo, or rather they did not bring him near the scene of the same crime that the Anti-Corruption alleged. Nase ensemo yae Kombo nigo agokera kuna chuku abo ase ayanelia mbuya ekigambiro nabo igabo wakili bae ase ogokonya obwene bwae kwenekigwa. I thank God because the truth has at least been brought up. I want to thank my lawyers. The two lawyers did a wonderful job. A wonderful job by at least bringing it before the court that I've never and I will not want to commit any crime. Yinko ripotilia Getembe korwa ase amagacho yekigambiro gya Kisii elietariane Brian Nyakundi. Nsemo ya babwatani banene ba Mwamugusi Council of Elders nigo boigo babere bakubwatesie bikundi binde asokugigire chiburaburu echabete chikoenekiwa ase nsemo ya Kiumbu kiaita igento kireto muntu ya mugusiri obuguma bwaye ekero balingi gukwana emambi ya lero asoma bogani yomo imeyo mochi obusungu ababwatani abo bakora gunere Obino Nyambade nigo ase nkwana yabo babere bakubolia abo bisabo botuki bobusalia DCI kwango ya
kuria obotuki na goteba buna egekore kikyobosoku kiabete kegokorekana nigo kiabere kwirania amaskani yo mugusi magega na kubole bonsi bali babete bagwikirana igikore kikwimukirwa egetambukire getindikiri chiko bakungu mbanya kuruta magena mbanya kuruta nsara igokori no kwema abagaka na kwema igesaku intubuna mwanya getinge abagaka n'abangina bamwanya getinge twagikeirie gentekyo naende ntori kogikeri tokatana murusi chianga yaya iyo tokogikeri nemenu ekera twisanire emyaka yo kogikeri nabagaka abana batene na egusiye yengima sio mchezo. Lazima tuheshimu mila na itikadi za watu wetu. Kwa niaba yo munyaribari yongo saba mabera iga torabisa ko chikorentera abantu baite bakembwe gesusuro mbago rigukende unabona chigari chigo kembo cyatama gori abantu bari endagira gori abantu bari bisukari birya bagori amatoka arya egekogera bari barende tari yeriria tari abagaria ngoteba ngokoranga ki intubune tureti yaito twaisaneire mwamugusi tobu chamaraba tortarari diko tobu chamaraba tortarari diko togikerio rio koretaria ero tabasa konyoro marembe paka achego sabo kwabera na into inserto kanenga gento kerio tuakiraniri watu wa Keumbu wamenyimwa haki yao, biashara zao zimeanguka kwa sababu ya tabia ya viongozi wetu. Tunaambia polisi hapa Kisii kama watashindwa kazi, na tumeona ukweli wameshindwa kazi, wasipotacha yule ambaye alisema vizuri kimasomazo mchana kusema ya kwamba ako na security ambaye amepatia mwenzake ambaye ni mbunge aende nao pale Kisii kupanga hiyo mambo ya security. Tunaambia serikali ya Kenya kuanzia Mheshimiwa Murkomen, Mheshimiwa PS, kama DCIO wa Kisii ama police commandant wa Kisii ameshindwa kazi, tafadhali tuma mtu mwingine afanye. Naboigo umuraiwense ya Kenya Daktari William Ruto nigabereka goteba buna ebirengo bya 30 iguru yemya bya madini naboiga mafuto ayua gutoka iga imeyense ya Kenya nigo arachikobekwa ensemo ili gukonya ebisa kubinde ebibigucha asensemo yaye Oburu Oginga nigabereka goteba buna umuraiwense ya Kenya nigo abwenderete kuba aba Kenya obosibole bwekerengo kiguru elikwenekya nkwenyorera bali ose elikwenekya biribionsi bigenda kolekana aiga sense ya Kenya mbiri gochigotubwa ncherende yonsi Brian Yakundi otwaleganiria roboti yorwo Umurai bwense umusike Daktari William Ruto nigo lituko lya lero abekese iyo muswada bwekegancha ya serikali ko bali chiko ime ye nyumba y'oburai bwense ya State House ekiganche kyo nigo kerobeirie guchia gokonya serikali konyora chibesa echo chirakonye gukinia uchumi yense Umurai bwense nigo airalie bagelio gotebuna nigo agokera ogwetigwa ku muswada uyu abwasate babuna ebirengo bya 30 igoro yemya bya madini naboigo amabuta ayuara atoke aiga imeyense ya Kenya nigo arachikobekwa ensemo gokonya ebisaku bigocha proudly joins that community of nations that saves while they build. The lesson from each of these nations is unmistakable. Natural resources create opportunity. Institutions determine destiny. Without the right institutions, even great natural wealth can become a missed opportunity. Economists call this the resource curse. I dare say they give it the wrong name. The curse is not the resources. The curse is the failure in stewardship. Kenya has learned this lesson through experience. For many years, Kenya extracted titanium from the mineral sands of Kwale. It was one of the largest mining investments in our country's history. The minerals were extracted. Those deposits can never be mined again. What answer shall we give one day to our children when they ask us what happened to titanium? That is why this legislation
that today becomes law in Kenya is consequential. So that never again will we mine or use resources without a trace for the future generations. Ukwana ase amagachayo a State House omuraiwe kiama kia ODM Oburu Oginga ni gateba buna ekero arenge a service yekigancha nigo batemete gwetia muswado yokorende tuchieti gweta abwase aboli omuraiwe nse koba abakenya obusibule bwekerengo gose benevolent dictatorship. We have been in government. I was an assistant minister in finance. We tried to move, but private interests around who want to benefit from small infrastructure which does not move the country anywhere, always come in to put pressure on government not to move. And sometimes then there is too much democracy. There should be some little benevolent dictatorship so that some things can move. Yinko ripoti ya Getembe iliyotariana Brian Nyakundi. Manchomo rigereria narayikuru ase kiunga chinsenye asobotuko bwarero mbio mono yabene asinge nchuwanja gusangana Getembe TV naboigo kugenda gutubwatia ase mitandao yetu ya Facebook naboigo YouTube. Tobwatira nela Wilson Makori kurugale sensemo yebimanyererio DJ Atsan kwane kelio gine chibicha byago ikeire na inche nako ya letra nigonkoro kwa rutuke muntu ekarango gotigana bosemia bwa Getembe. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, Mangana Mazi, Bangina ninjo. Ne bamura bali mondi gerite gusoma bate aba muri ko bamura bali ko ligari yamote iba bamura bali bakani abuna bintu tali bamura imwe bamura mbanga bande tata abande mbaro ogatana yo mumura yaye to iyo bamura mbanga bande tata bamura nkebura babura bandoro zidata ogatana naye aye to iyo na bande mbaro to akana bwekoro manya abande mbaro tata bamurambanga bande kona bamuranke babura bandoro sidata kei ngoko te ibo nga bono bamura bande mbona bweka to manya nga abande mbaro ini kwa ni bwate kani ko manya nga toli ya bweka na abande mbaro inyora boyiko Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, Mangana Mazi, Bangina ninjo. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke miyomo cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa che company ao obusi bw'ingano amabuta y'ikimini kurwasa che company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati bintu binde binge inyiro nka mbabwato mukori obunge bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwato mukori wa forklift asibego mukori wa which customer care buri obwibirengo bigoro to tigara magenga agirira rero bikumbolire bintu biga aserigurira mubuko asamange tutalere asinsemo cha Uhuru complex eyirange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomuchiwo songo bakere simgo transaction number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ukasibichi gari. Yes.